Bueno, y este es el menú de Deal Repair Café. Bueno, y estoy comiendo ese pan, loco, buenísimo. Miren el siguiente video sobre ese pan. Pero bueno, aquí le pagan los precios, miren. El brunch, el chia chiller y esto. Las ensaladas, 290 la cena. Y está también la fritanga, 270. Hoy una bowl de fritanga, eso se mira súper bueno. Y está esto también. Ahí le ponen pausa. Smoothie balls. Ah, bueno, esto es lo mismo. A ver, quiero ver. Ah, bueno, es que lo que pasa es que este está en español y este está en inglés. Ahí también. Este en inglés y este en español. Ahí se lo dejo en español. Que se mira bastante bueno. Está muy bueno. Ahorita pedí un smoothie, vamos a probarlo. Ya les digo.